Bareta, alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong Bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunya na Miyerkules. Kami ang matod kan bareta. Ako po, si Jasmine Balol. Ako mo po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, integridad kan eleksyon sa Mayo 12, siniguro kan Comelec Albay. Mahigpit na traffic management ipapautob kan PRO 5 sa obserbasyon kan Semana Santa. Tabang kan mga ahensya ng gobyerno hinagad na kan LGU Kamalig para maitindog giraray ang nasulong Gabaldon Building sa Kamalig North Central School. Legazpi City Veterinary Office mas papakusugon ang pagsulong kan responsableng pag-atamanin hayo. Sa lado nasyonal, PNP Chief Marbil pipasiguro ang supisyenteng bilang nin mga pulis sa pagpuon kan summer vacation asin Semana Santa. Deployment kan mga makina asin balota para sa May 12, 2025 midterm elections pupuna sa Abril 4. Mga miyembros kan gabinete na daina pipatindir sa investigasyon kan Senado may kinaraman sa pagdakop kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Kamara de Representantes inaprubaran ang hinagad na travel authority ni dating Presidente asin ngunyan Representative Gloria Macapagal Arroyo. Sa ibang nasyon, lampas 50 katao dinara sa ospital matapos magsabog ang gas pipeline sa Malaysia. Baretang Sports, Olympian EJ Obiena may bagong gold medal sa pole vault event sa Taiwan. Ngunyan sa detalles kan na bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Siniguro kan Comelec Albay ang integridad kan eleksyon sa Mayo 12. Ini ang pahayag ni Comelec Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bubonao kung sain sa Mayo 5 nakatala na gibuon ninda ang final testing asin sealing kan mga gagamiton automated counting machine. Sinabi ni Bunao ng ACM ang na-deliver naman sa iba-ibang voting center sa Albay bago pa man ang nasabing petsa. Ibubugta kini sa sarong ligtas na lugar sa mga eskwelahan asin babantayan kan mga otoridad partikular na kan mga pulis. Ang baretang ini hatod sa Indukan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mapautob nin mahigpit na traffic management ang Police Regional Office 5 sa obserbasyon kan Semana Santa. Sigon kay PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, katuyuhan kaini na mamanihar nin marhay ang bulos kan trapiko, asin mamonitor ang palibot lalo na sa matatawong lugar. Katakod kaini pig-inganyar kan PRO 5 ang publiko na maging alerto asin i-report sa mga otoridad ang anumang kaduda-dudang report o aktibidad para makatabang sa pagmantener kan seguridad sa palibot. Siniguro ni Dizon ang pakikipagtabangan sa lokal na gobyerno, force multipliers as in volunteer groups para sa seguridad sa bilog na Kabikolan. Ang baretang ini hatod sa Indukan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys!
Hinagad kan gobyerno lokal kan Kamalig, Albay, asin Municipal Tourism Office, ang tabang kan National Commission for Culture and the Arts, National Historical Commission of the Philippines, asin Department of Education para sa pagpairahay sa nasulong Gabaldon Building sa Kamalig North Central School. Sigun kay Tourism Officer Jed Villanueva, ang nasabing edifisyo mamidbid bilang tangible asin immovable cultural heritage sa Banwaan. Dalan kani sinugo na siya ni Alkalde Caloy Baldo na informaran ang nasabing mga opisina mananangod sa sitwasyon kan eskwelahan para matabangan sinda na makahanap nin fundo para sa pagpairahay kini. Nagpaapod naman nin pagtaripon si Baldo kibanan ang Bureau of Fire Protection Kamalig Municipal Police Station as in DepEd para maaraman ang naging resulta kan sa indang investigasyon sa pangyayari. Matatandaan, alas 12 nin matanga nin banggi kaso hapon kan magpuon ang kalayo sa Gabaldon Building dalan para masulo ang anong na classroom, library, function hall as in opisina kan district supervisor. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tigahalat na sana kan City Health Office kan Legazpi an kopya kan aprobadong ordinansa kan sangguniang panglungsod kan Legazpi para sa full implementation kan National Immunization Program sa syudad. Ini ang pahayag sa DCGB News ni Dr. Francis Gerald Gomez, pamayo kan nasabing opisina kung sa iyang sinabi na makakatabang ang ordinansa para magkaigwasinda nin supisyenteng numero kan bakuna para matauanin proteksyon ang mga kontra sa man iba-ibang helang, partikular na ang mga vaccine preventable diseases. Sa datos ka nasabing opisina taon 2023, nasa 64% sana kan populasyon kan mga aki sa syudad ang fully immunized children, harayo sa 95% na target kan opisina. Panago saan maigpit na kampanya kan Police Regional Office 5 laban sa illegal na droga matapos ang mataryumpong operasyon sa Kabikolan kada kaaging bulan na nagresulta sa pagkakaarestar sa 150 katao asin pagkakakonfiskar nin sobra sa 10 milyones pesos na kantidad nin shabu asin marijuana. Sigun kay Bicol PNP Regional Director Brigadier General Andre Dizon, ini ang patunay kan mas makusog asin mas epektibong operasyon kan pulisya kontra sa illegal na droga. Sa tanawanin doon ang importansya kan pagtatarabangan kan iba-ibang sektor para sa padagos na pagkontra sa problema kan illegal na droga sa riyon. Mas mapahiguton pa kan Legazpi City Veterinary Office ang pagbusol sa responsableng pangangataman sa mga hayop sa paagi kan pagpaparehistro sa mga barangay. Sigon kay Dr. Emmanuel Estepona, pamayo kan nasabing opisina, para sa pagparehistro kan mga ikos asin ayam, dapat naman na may litrato o mugshot ang mga tagsadiri kaini para dai makadulag sa responsibilidad in kaso maimbuelto sa road crash o makakagatan sa indang mga ataman. Sigon kay Estepona, dapat na tama ang pag-ataman sa mga hayop, kaibahan ang pagtaokan sa indang psychological needs, bakuna asin mga pagkaon. Sa pinakaultimong datos kan opisina, ultimong nakapagrehistro nin sarong kaso nin rabies ang syudad kan taong 2024. Mientras tanto, magkakigwangon niya nin biosecurity training para sa 300 na mga hog racers sa Legazpi City. Ini ang informasyon ni City Veterinary Office Chief Dr. Manny Estepona
kung saan katayuan kining matauan ni mas mahiwas na kaaraman ang mga nag-aataman in urig mananangod sa implementasyon kan biosecurity measure para malikayan ang iba-ibang helang lalo na ang African swine fever. Sinabi ni Stepona na maigot man ang polisiya na ipigpapatob ninda sa mga bunuan o slaughterhouse para masiguro na ligtas anong manahelang ang mga urig na bubunoon digdi asin ipapabakal sa saudan. Naarestar na kan mga otoridad ang rank 10 regional most wanted sa Bicol na nahahampang sa kasong qualified rape sa nito Albay. Ini ang informasyon ay pinaluwas kan Albay Police Provincial Office kung saan alas 12:50 ni Dodo kasuhapon, Abril 1, kan madakop si alias Tito Bong, 46 anyos, kan pinagsarong fuerza kan nito Municipal Police Station, CIDG Albay asin Regional Intelligence Unit 5. Basado ini sa orden ay pinaluwas kan Regional Trial Court, Branch 1. Sa Legazpi City kan March 31, 2025 dahil sa pangmomolestya sa sarong menor de edad. Ang suspect ang presenteng nasa kustudya kan CIDG Albay para sa legal na proseso. Iyan ang primerong kabtan kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pabredo nga panaguskan progreso sa tercer distrito nin Albay. Kabredo nagpag-ibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namok. Sige, ringigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Segundo distrito, Kasuya, ang board member niya to, Kasuya, maasahan ta, Glenn Kasuya, makatawo, makajos, yan si Glenn Kasuya, Glenn Kasuya, ang board member ta, digdi sa tuti, Glenn Kasuya na, board member Glenn Kasuya. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap pilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa tuyang
iboto para alkalde sa syudad ng Legazpi, numero 3 sa balota, Geraldine G. Rosal, leader na may gos, lideradong matanos. Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, alkaleta, malalao man, subukta na sa serbisyo, sa Legazpi nyo. Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan, sa syudad Legazpi kita magkasararo. Geraldine G. Rosal ka na, alkaldeng matinabang at maaasahan. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ng Legazpi, Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Aporme ayat, ipagana tayo di. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Naneta Makasida. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer. Tara na, sumama na. San Miguel Beer, buksan na. Taste the summer, sama na. San Miguel Beer, buksan na. Tara-ra-ta-ta. Taste of summer, tara na. Drink responsibly. Maray na aldaw po sa Indugabo, siguro ibahuntahan na sa na po, agdyan po sa tuya, tabangan taan sa tuya mga sadiri, ining maabot na eleksyon, iboto ta itong mga taong na dapat ang iboto. Ang mga party list, ang party list na dapat ang iboto ay ang 88 Agri Party List. Ta mga katabang po sa tuya nga busihan. Ang pigahagad ko po sa Indo, iboto nindo ang Agri Party List number 88 po sa maabot na eleksyon. Number 88 sa balota. Sa mabot na pirilian, dahil tabi nindo paglingawan, sultati sana, Chino Garcia, numero 1 sa balota, iboto! Raider ginubatan, Chino Garcia, dakulo na gibuhan. Di lang basta napangako, kundi may napatunayan na ang maging servidor nin banwaan ta. Infrastruktura, agrikultura, basta ki amigo, may resulta. Mas bagayunon, naginubatan, Chino Garcia, daig paglingawan. Angat ang lahat, parang durugan. Angat ang lahat, Chino Garcia. Angat ang lahat, parang durugan. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon, an para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan, kasurog lalo kakasaraditan. Si Atty. Kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bongalon, numero 1 sa balota. Diyan Trinidad, iboto natin. Tangkilikin natin ng sariling atin. Magkaisa upang umusad. Iluklok sa mayor ay Diyan Trinidad. Diyan Trinidad, para alkalde ng UAS. Diyan Trinidad. Tinay ko siya mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youth. Albay, mahal ko yan si Diday ko. Diday, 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 Diday ko. Iboto si Diday Ko para Vice-Gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7.
Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Ipinautob kan Department of Agriculture ang 45 pesos kada kilo na maximum suggested retail price para sa mga imported rice. Sigun sa DA, ang bagong MSRP mantenido sa masunod na 2 bulan na ibinaba hali sa 45 pesos kada kilo. Sinabi kan DA na rekomendar kini ang pagpataw ng masalangkaw na tarifa kan bagas kay Presidente Bongbong Marcos. Mantang may kinaraman sa overpriced na urig. Sinabi kan DA na masaangat sindanin mga kaso kontra sa mga mapapatunayan na nagpapabakal kung kinakaipuan o maghaga ng investigasyon sa House Quinta Committee. Pupo na kan Commission on Elections o COMELEC sa Abril 4 ang deployment kan mga automated counting machines o ACMs as in official ballots na gagamiton sa midterm elections sa Mayo. Sigun kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia na ipapadara na tulos ang sobra sa 110,000 na ACM asin ang mga balota para masiguro na nasa kada lugar na ini sarong simana bago ang aldaw nin pirilian. Masa irarong pa ini sa final testing asin sealing poon sa Mayo 6. Enot na ipapadara ang mga balota sa mga hararayong lugar araw kan Bangsamoro, Caraga asin Batanes. Sa ngunya nasa 47,000 gikan sa 110,000 na makina ang masa irarom na sa pre-election logic and accuracy tests asin target na tatapuson ang natatada sagkod sa Abril 20, 2025. Pipa siguro ni PNP Chief General Romel Francisco Maribil ang pagkakaigwa ng sufisyenteng bilang ng mga pulis na mabantay sa sunod-sunod na mga aktibidades sa nasyon. Sigun kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Pajardo, apera sa panahon ng pagkakampanya kan mga kandidatong unya na eleksyon, nagpuo naman ang Sun notification asin obserbasyon kan Semana Santa sa Abril. Ang pag-deploy ng supisyenteng bilang ng mga polis tanganing masiguro ang seguridad asin katanusan ka nasabing mga aktibidad. Enot ang ipinag-orden ka na PNP Chief ang pag-extend kan regular na oras nin shifting kan mga polis kung kinakaipuan base sa sitwasyon sa kanya-kanyang mga lugar. Dahil naman pigtutugutan na mag-leave operasyon na kung emergency ang dahilan. Nakataas na sa heightened alert status ang bilog na pulisya na nangahulugan na 75% na deployment kan sa indang farsa. Pag-aadalan kan gobyerno ang rekomendasyon na istriktong deployment kan mga Pilipinong maduman sa Myanmar asin kataning na mga nasyon tanganing daima biktima kan mga sindikatong nagpapadalaga nin scam hub. Sa hampang naman ini kan report na igwang pigkakarkulong 500 na Pilipino ang nabiktima ng sindikato asin dai makahali sa scam hubs dahil pigihigpitan asin pigpapadusahan ang mga ini. Sigun kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na marhay na pag-adalan ang rasonableng paghigpit na dai nababalgar ang freedom of movement kan lambang saro. Sinabi ni Castro na dapat maging alerto ang mga otoridad, lalo na sa mga eropuerto para dai mapasubo ang mga Pilipinong maduman sa Myanmar asin mga kataning na nasyon. Sinabi niyang kapag nareparo na dai man dapat dumuman sa Myanmar, mas marhay na maimbestigaran ang mga ini nin marhay para makaibitar sa kapahamakan. Sinabi niyang kadaklan sa mga pigbibiktima kan mga sindikato nin scam hubs. Iyo ang mga call center agents na tatangroon nin mas halangkaw na sweldo sa ibang nasyon alagad pag-abot sa lugar. Pigpapatrabaho sinda para mang scam asin kapag dai nakakota, pigpabadusahan ang mga ini. Kinonfirmar ni Senador Amy Marcos na nakaresibir siya ng surat alis sa Malacanang na nag-abiso na dae mag-aratindir ang mga inimbitara na miyembros kan gabinete sa pagdangog sa AGA.
may kinaraman sa pagdakop kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi ni Marcos ng surat hali mismo kay Executive Secretary Lucas Bersamin asin nakapalaman digdi na dayon na maampang ana ekotibo sa pagdangog kung sain kay banan sa rason kan na ipag-atendir iyon pag-insistir kan executive privilege asin sub-judice rule dalan sa mga nakapendyan ng kaso sa korte. Sigararay na tinawan ng doon na Senador Marcos kay Bersamin na daing may kukonsiderar na blanket privilege sa kabos na tema sa pagdangog kan an executive privilege asin ini may apply sana sa kada hapot na itatapok sa mga miyembros kan gabinete. Nalilibong man ang senadora dahil sinabi kan sa iyang tugang na si Presidente Bongbong Marcos na ipupugulan ang pagdangog pero maliwanag ang surat na bawal hindi maatindir ang mga miyembros kan gabinete. Ipinahayag ni House Secretary General Reginald Velasco na inaprobaran kan Kamara de Representantes ang kahagadan na travel authority ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo para sa iyang biyahe sa Singapore poon Abril 3 sa 21, 2025. Sa iyang Facebook post, sinabi kan dating Presidente na iibahan niya si dating Primer Caballero Mikey Arroyo sa Singapore kung saan ini ipapairarom sa sarong matinding operasyon dahil nagbalik ang dating problema sa puso. Apwera kaini nga apodan man nin pangadji si dating Presidente Arroyo para sa iyang pamilya. Pinag-unambitan ni Representative Arroyo na ana sa iyang aki na si dating Congressman Mikey Arroyo na diskubring may stage 1 cancer sa thyroid gland. Asin, nagsairarom na sa operasyon kan Marso 18. Barata hali sa ibang nasyon. Dinara sa ospital ang dai mababa sa 50 katao matapos ang pagsabog kan gas pipeline sa Malaysia. Ang nasabing pagsabog gali sa kumpanyang Petronas nagdaranin paglakop kan mga debris na tuminama sa iba sa mga bintana kan mga rong sa banwaan kan Pochong. Maabot sa 305 katao ang naapektaran kay bana na ang pagkaraot kan mga nasa 190 ang mga harong. Daing anuman na na-report na nagadaan mantang nakalawas na sa ospital ang mga nairidong biktima. Baretang sports, nakapag-uli na naman ang Pinoy Olympian na si Ernest John E.J. Obiena kan gold medal sa natatapos pa sa ng Taiwan Pole Vault Championships 2025. Ginibo ini sa Sun Moon Lake, Nantuo, Taipei, kung saan pigpartisiparan kan mga representante kan man iba-ibang nasyon. Ang trayumpo ni Obiena natukdol maski mahibog ang fog sa lugar na haros mag-zero visibility. Napag-araman na nalampasan ni EJ ang sa iyang target sa men's 5.50 meters. Kaibahan ni EJ sa torneo ang nagkapirang Pinoy vaulters arog ni Hackett de los Santos na nagibong maklear ang 5.15 meters. Sa ngunyan, si EJ ang may pugol kan world's number 4 rank. Ultimo sa detalles kan Barata ang kamugtakan kan panahon na sa linya ay wara pangyayari. Yan mga tugang kan detalyes kan mga Barata ang unya na Miyerkules. Sa pag-arakan mga pag-ariba, Mardila, Angel Mustasa, Jenny Balyaran sa Newsbase, Remertanay Salado Technical. Kami ang nagatod kan Barata. Ako po si Jasmine Balol. Ako ma po si Edwin Teral talagsasabing salamat kan siya no pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Oh,